Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Ababa bwerani, bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 18 December 2023. Loleni mwakukoma mtima kwa Mulungu, ndili ndi subtopic. Mwana Mulungu, wiki inoyo dziko lonse lapansi lagwedezeka, gwede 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 gwede. Ndiye tili ndi phunziro lapadera imene ndikunena kuti mfumu ya mafumu. Believer, ku dziko kuno kuli mafumu, koma ilipo mfumu ya mafumu. Nthawi imeneyi tikhala kwambiri tikuyang'ana kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Dziko langa ili ndi nkhani zambiri apa, mikangano yochuluka apa, according ndi maprotocols, zipembedzo, anthu amanena zambiri apa. Koma mundilole kuti tikambirane za mfumu ya mafumu. Ndekuti Genesis iyi tibaka tamuyimitsa pang'ono, tidzamuona sabata ya mawa Mande, tsiku ngati ya lero tidzapitirize. Kodi mbumba ya Abrahamu adadusa bwanji? Tidzaone mmapetopetomo atafika ku Igupti zinatha bwa. Sabata yatha tinalekana ponena kuti kuamvetsa kukoma makolo. Believer, Joseph ndi abale ake atadziulula, atafotokozera kuti ndine, adauza kuti pitani mukatenga dada bwera. And Farao adapereka zoyendera, magalimoto aboma, pitani mukatenge makolo a Joseph. Joseph adayipereka convoy yonse. Kudali kusokosera msewu mahazadi, magalimoto dzothamanga kwambiri kupita kamtenga bambo ake wa Joseph. Akuti atafika ku Kanani pamudzi pa Yakobo, malemba onena kuti Yakobo atauzidwa kuti Joseph ali moyo, tinayiona ife sabata yathayi, Joseph ali moyo ku Egypt, akuti adata adagwa nkukomoka, zidandzidzimusa, si zimene ankayembekezera. Koma poona dzimagalimoto dzoyendera, dzimagalera, ankatenga ngati anyamata jabe unama. Koma ataona dzimagalera, ataona dzimagalimoto za nyumba yachifumu zochokera kwa Farao, akuti madalawa adatsitsimuka nanena mpaka mwapawo kuti chakwana, maso anga ndipite ndikanthire diso Josefe ndisadamwalire. Adari Israeli, adari Joseph, I mean Yakobo, chakwana. Haleluya! Ndeti manena kuti kwamvetsa kukoma. Joseph akwamvetsa kukoma makolo. Katengeni abwere. Choyendera chabwino. Mukutha sakuwauza kuti pitani mukatenge, mufulumire nawo, pofika mwezi wa mawa mukhale mutabweranso. Iyayi, akudziwa daddy wanga ngokalamba, pakusoweka choyendera, katenga abwere. Kwalemekeza makolo, kuwamvetsa kukoma, kwapasako zinthu zina zimene mubwana wawo sadadzilawe nkomwe. Mudziwa enanu makolo wanu, timanena sabata yatha, sakudziwa olo kunyanja sadafikeko. Inu mukupita kunyanja masiku ano chifukwa cha maudindo amene muli nawo, chuma chimene muli nacho. Makolo anu sakudziwa kunyanja. Kodi ku Lake Malawi anthu amasambako bwanji? Aa, tamvetsani kukoma kwatengera kumeneko. Nyengo zino zimene tikukambirana za mfumu ya mafumu, daddy, mummy, tiyeni mukaoneko kunyanja. Kamupita nawo nyanja mbali ya kuKalongaku, kamupita nawo chakuSalimaku, kamupita nawo chakuMangochiku, akaone nyanja. Ngati nkusamba, kasambeko, kwamvesa kukoma. Mundimva, mwana Mulungu? Pogona pawofuwofu, kwamvesa kukoma. Avaleko dzovala dzaulemero, kwamvesa kukoma. Muli pamenepo, mudakhala m'mimba mwa mayi miyezi 9, kwamvetsa kukoma. Bambo wanu, bambo wanu, bambo wanu adayesayesa, kwamvetsa kukoma. Sadafike ku sukulu imene niyo mwaphunzira, koma niyo mudaphunzira kwambiri. Adakuphunzitsani ndi bambo anu. Kodi mumazidziwa? Mwana ndi mwana, olo bambo anu sadapite ku koleji, koma mumafunabe malangizo ochokera kwa iwowo, chifukwa kholo ndi kholo. Kumamvetsako kukoma, mwamvetsa kukoma. Mundimvaka? Achitireni china chake. Eti makolo anu kuchita kunyowa, mvula cheka magwa mpaka nokumatenga umbrella nyumba, Kulephera kugona gogo, madzi mnyumba monsemo ngati kamtsinje kena kake, kulephera kugona, kunyowa, kuzizidwa mpaka na chibayo, kumangonjenjemera. Mwana wawo ali kuti? Ati mwana wawo ngwa ntchito mbomamo, amagwira ntchito ndi mabungwe ena ache, ali kunja kwa dziko langa, akukangalika kumeneku. Koma makolo nyengo zawo zokulukutika, zomvetsa chisoni, chofunda alibe, pamene akugona pa nsikidzi. Zokhudza izi, tamvetsani kukoma amene mungathere. Ena ati bambo, mayi adamwalira. Mtundu sutha wonse. Mchitireni wina kumtunduko, amvetseni kukoma, nawonso achite kudabwa, BP ikwere, kodi dzidzi uchitikira ine, Agulireniko nikagalimoto nkuyendera ngati dzilipo dzumazo. Mwina mthuthumulo okhoza kuwavuta ngagogo, koma kagalimoto kakang'ono akhoza kuyendesa kapazo. Haleluya! Kopanda magiya kaja ka automatic, akhoza kukankha. Kwamvetsako kukoma, kwamvetsa kukoma. Kakwatengera kwina kwache, kadya nawo limodzi. Bambo, tabwerani, kupita pa hotelo ina yake, kwamvetsa kukoma. Kumadabwa kuti zimene zinza bilifa kudziko kuno kuli zakudya zimene makolowa ena kumudzi kusadadzilawe nkomwe, kwamvetsako kukoma. Majuisi atsopanowa adalitsike nawo, kwamvetsa kukoma. Mundimva, believer? Tachitani idzi zofuna kwamvetsa kukoma makolo. Kwayikira kanyumba kaja, kwagulira kolo ka solar, ali kumudzimudzi inde, kwagulira solar kumene kuja, ka screen mmene muja, okha nkumaona akani dzili chonchi, kumaona MBC, nkumaonera Zodiak, kwamvetsa kukoma. Ali mukalamba, kumva kukoma, nkumapempheranso alili zaka 100, nkumati, "Ambuye, mundisungebe." Haleluya! Mudziwa ena ni makolo anu akupempha imfa, kuwawa, njala, kugona nayo, dzovala zikusowa, mvula ikangogwa kumango kumangorani, kumangonyowa, kungopempha, "Ambuye, mtengeni ine, mtengeni ine." Anthu nkumati, "Mdala uyu ali ndi ana akopsa," koma ana ake dzopenga, dzibandubandu, sidzimasamala kholo. Koma wina adabereka ana awiri enieniwo, koma ana awiriwo akukhala ngati adabereka ana 10. Mene chisamaliro chilili. Wina adabereka mwana mmodzi weniweni, mwana mmodzi weniweni, koma mwana mmodziyo mene akusamalira mayi ake ndi mtundu akusamala, amachita nyadira naphiri, mwana wanga mmodzi naphiri amandisamalira, mwana wanga mmodzi Banda, mwana wanga mmodzi, mwana wanga mmodzi ne mwana wanga mmodzi. Koma wina dzana dzambirimbiri, akangobwera anaudziledzeredze athidzimule bambo awo ndiunena kuti ausoweka Josefe osamalira. Mudzamvetsa kukoma. Lero mundilole tikambirane mfumu ya mafumu. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti aliyense adziwe kuti abusa afuna akambedza mfumu ya mafumu amene ndi nda Yesu. Kodi mumadziwa kuti ni mfumu ya mafumu amene? Kodi mumadziwa kuti ni mwini chilengedwe chonse amene? Kodi mumadziwa kuti makiyi a mparadizo ali mwa iyeyi? Mumadziwa zimenezo? Kuteko pali chipembedzo china amapemphera kumangonyoza Yesu, eh? Ah, Yesu ndani? Ah, koma nkumafuna moyo osatha. Munyoza Yesu, moyo osatha mukufuna ngwa mtundu wanji? Believer, wiki ino tikukambirana mfumu ya mafumu, mfumu imene matha kulankhula ndi mphepo, mphepo nkumamva. Kutako mukamayang'ana mafumu athu a dziko lino, nyakwawa za m'midzizi zimangolamulira anthu okha nkwauza chochita. Ena amamvera, ena samamvera. Koma tikakamba za Yesu kuti ndi mfumu ya mafumu, ndi mfumu ya chilengedwe chonse, chifukwa Yesu amatha kulankhulana ndi madzi, madzi aja nkupereka ulemu. Mfumu ya mafumu Yesu ameneyi amakhoza kulankhulana ndi mphepo, mphepo ija nkugwada nkupereka ulemu. Mfumu ya mafumu Yesuyi amatha kulankhula ndi mtengo, mtengo nkupereka ulemu, ukachita makani mtengo ndikuuma. Mfumu ya mafumu Yesu ameneyi amakhoza kutulusa madzi malo opanda madzi. Mfumu ya mafumu Yesu ameneyi zinthu zimene zili zakufa amakhoza kuzidzutsa nkukhala zamoyo. Mfumu ya mafumu Yesu tikunkamba believer amalamulira imfa ndikuuza kuti imfa choka pano. Anthu akulira, akulira anthu, mwana wanga mayi, mwana wanga mayi, ndilira bwanji? Yesu akangofika pamene, believer, usanditsutse, mnyamata wa ku 9 awupita kumanda, komanso mwana uja wa Yairo atamwalira, Yesu adangopeza kwathamangisa lira wase, chokani panja, anthu akulira, misozi kugwa kumina nyumba, chokani. Mfumu ya mafumu ikafika pamalo zinthu zimasintha. Onse olira aja adasiya kulira, adayamba kusangalala, kudyerera kuti mwana adzuka. Mfumu ya mafumu, believer, ndi imene dziko lagwedezeka, dziko lagwedezeka. Ena mwa mabelievers ali mchisangala kuti ndi wiki imene tikukumbukira kuti ameneyi adatibadwira. Haleluya! Adatibadwira. Ena ati yayi, yayi, date yake si imeneyi. Ndiye ndiliti? Sakuidziwanso ndiyaka. Koma ku dziko langa anthu amalimbana zazi, mukudziwa, lusowa nzeru, amalimbana zazi. Ayi, ayi, pa 25 pamene pa padali chigawenga china chake. Inu, ma 25 ndangati, eh? Ma 25 kudziko kuno ndiyangati? December ndi imodzi basi. Ndipo inu mumadziwa kuti Yesu ni mfumu ya mafumu? Chigawenga mukuchita chidaphedwa pa 25 nkuti Yesu alipo kale. Mmadziwa zimenezo? Chigawenga mumachinenacho ndi Yesu wamkulunda kuti anthu adzamba kuphana, mesa nkuti Yesu anthu adalenga? Mmadziwa zimenezo? Yesu ndi chigawengacho ndi madetiwo zidayamba ndi cha, Believer, ndimafuna ndikutsegula maso, usamachedwe ndi tina take tiafarisi tina take toyenda ndi mavesi m'manja, toti tikangalike tilalikire dziko tanthu atembenuke mtima. Timangoyenda ndi maprotocol achipembedzo kuti achuluka, tilibalala, tilibenso mapulani, tiziwanda takunyanja, timangolimbana ndi zinthu zazi. Wina adzuka, ayi, ayi, musamapemphere pa dzina la mpingo. Kena akadzuka, ayi, ayi, onse amene akupemphera mu dzina la mpingo wakuti akupita ku gahena. Gahena amene akoleza motoyo ni nda? Moto wokolezedwa ni ndani? Bambo anu akoleza moto odzaotcha anthu? Tiana ta Sikefa tina tili balala, tiana ta Sikefa. Ndifuna ndikukumbutsani chinthu ichi. Tsiku lina Ambuye Yesu ali ku dziko kuno, mfumu ya mafumu, ndani, ndikuyala maziko chabe lero, ndi ophunzira ake adabwera kudzampeza Yesu, akuti, "Ambuye, aha, ena ake uku tikuwapeza, ena ake uku zamphamvu zikuchitika kopsa mu dzina lanu, tapeza ena ake uku." Yesu adayankha bwanji? Yesu adati, "Alekeni, osatsutsana nafe amathandizana nafe." Ne mwerekeze iti tiana ta Sikeva tili balala, tikafika pa gulupu kusokoneza, tikafika kulibe mbusa kudziko kuno. Mmawerenga Baibulo achi? Mmawerenga Baibulo achi iti? Ha, kulibe mbusa kudziko kuno. Aefeso chapter number 4 verse number 11 akuti iye adapasa ena akhale atumwi, akhale aneneri, akhale alaliki, akhale abusa, akhale ndani, aphunzitsi. Verse 12 kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki, kumangirira thupi la Khristu. Tikati kumangirira thupi la Khristu, meaning kumangirira mpingo. Ndekena kache katha kukhura, kaledzera, maso ali pyu, kavesi kache kali m'manja. Ayi, ayi, kulibe mpingo, ayi, ayi, kulibe mbusa. Ah, inu tidziwanda, timangochita balala. Yesu adati, "Pitani mukalalike uthenga bwino kwa olengedwa onse." Chimene tatumidwa, osati kangotsutsana, kangokangana. Aa, tili modzika believer. Nimafuna ndikuchenjeze, Yesu ndi mfumu, and mfumu imene ni mfumu yachikondi, mfumu imene imakonda anthu ake, mfumu imene imachenjeza anthu ake, mfumu imene imasamalira anthu ake. Timafuna ndikupempheni, tiyeni timulambire, tiyeni timpembedze. Uyuyu ndi mfumu ndithu, pa dziko lonse lapansi lagwedezeka. Ndikudziwiseni lero, kubadwa kwa Yesu mfumu ya mafumu, ku America kwagwedezeka, ku UK kuli gwedegwede, dziko lonse lapansi ligwede gwede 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 gwede. Pitani mtawuni mukaone, mukaone mtawuni mwavuta mtawuni. Maluwa, maluwa ochita kung'ezimira, kung'anima, mashopu, ma hardware, mudzamva kuti zinthu pano tatsitsa. Wayi? Mfumu ya mafumu ikubadwa. Amahosela atsitsa zinthu, makampani akupereka ma bonus. Why? Mfumu ya mafumu ikubadwa. Ma holiday ena apasidwa kale holiday pano, kuyambira pano adzagwira ntchito, mwina atendo kuti adzagwira mu January 20, ena January 10. Why? Mfumu ya mafumu yabadwa. Believer, kandalama kapadera, bonus, anthu apasidwa kuposa salary yawo. Bwanji dzimukasangalale? Mfumu ya mafumu yabadwa. Ndimafuna ndimeme anthu dziko, tamvera, sangalalapo, mpembedze mfumu ya mafumu. Ena ena ena, ndinene pano, nthawi iyi yokumbukira mfumu ya mafumu, ena afa nayo, ena akhapidwakhapidwa, ena amangidwa. Mundimva? Ndiye wina akakhapidwa, wina akamangidwa, ife tidza tilephera kukumbukira kuti mfumu adabadwa, kuti wa wina wache adakhapidwa? Ah, chibwana, eh? Adakhapidwa ndi ndani? Ni m'bale wanu? Ni ndani wanu? Amabweresa kachi kavesi kawo kaku Jeremaya, ka kavesi kawo. Inu simmadziwa olo Sande timapempherayi kuti ena ake adaphana. Ndeti kamapemphera Sande, timakumbukira munthu adafayo. Saturday yomwe kwina wache kudachitika nkhondo, anthu adaphana. Ndiye basi samapemphere fakuti Saturday wina wache adaphana. Ndikufuna nditsegule maso wina wache amene tiziwanda tampomponeza. Haleluya, mfumu ya mafumu. Lero mapadera mafanene kuti haleluya. Ndiye ndifunso lero mu topic imene ya mfumu ya mafumu, funso yange ina kuti, kodi munthu achitenji kuti apulumutsidwe? Believer, mutani kuti mupulumutsidwe? Mfumu ya mafumu ndi imene tikukumbukira, si date lenileni imene adabadwalo. Aa, timangokumbukira. Ndifuna pamveka apa bwinobwino apa, timangokumbukira. And anthu adayikawo ndi anthu. Believer, ndinene pano poyera, adayika date imeneyi ndi anthu, si Mulungu amene adayika date ndi 25 December Yesu anabadwa. Aa, ndi anthu. Ndipo ndikutsimikizire, zambiri pa dziko pano zimene mumagwirisa ntchito, amene adadziyikiza, amene adazipasa mayina ndi anthu. Kuteku Mulungu atalenga china chilichonse, amene adapereka mayina ndi munthu. Mukamanena kuti uyu ndi mkazi, adapereka dzina imene si Mulungu, adapereka dzina imene ndi munthu. Ngati mumagwiritsa ntchito "mkazi wanga, mkazi wanga", dzina iyi adapereka ni bwanji mumakana kutsatira zimene munthu adapereka? Tiyana tasikeva, timangozunguzika, sitimadziwayi. Mundimvana Mulungu. Mukamati tikulowa chaka chatsopano, mukamati mwezi uno ndi wa December, mukamati mwezi uno ndi wa November, mmaganiza kuti ma date amene kuti November, December layi ndikuti adadzilemba ndi Mulungu? Mukamati lero ni Monday, lero mukamati lero ndi Tuesday, lero, lero, lero ndi Friday, lero, mmaganiza kuti masiku amenewa, mayina amenewa adapereka ni Mulungu, kuti Friday adapereka ni Mulungu? Mmaganiza choncho? Mulungu adazipasa ulamuliro izi kwa munthu chifukwa ifenso tidapangidwa mchifanizo cha Mulunguyo. Believer, ukawerenga buku la Genesis, akuti dzinthu olo dzina loti mtengo apereka nda Adamu. Adazitchula mayina nyama zonse mayina, kuti iyi ndi ng'ombe, ndi dzina amene Adamu adapereka. Lero sumayenera kuti ng'ombe sumaidya kuti ikhale beef, adalamula kuti mwambe kudyanda. Haleluya! Makani ena wamangokhala mwina mwina tinenepo chani apo? Haleluya! Ndikukamba dzoti munthu achitenji kuti apulumuke? Munthu atani? Haleluya! Yankho ndili nayo, yankho ndili nayo. Ena amaganiza kuti munthu angapulumuke akaphunzira kwambiri Baibulo. Ena amaganiza kuti munthu angapulumuke akajoina chipembedzo chawo. Ayi, palibe chipembedzo chimene chili ndi chipulumutso, kulibe. Ena amaganiza kuti munthu angapulumutsidwe akamapemphera tsiku imene chipembedzo chawo amapemphera. Palibe, palibe tsiku imene munthu angaganize kuti tsiku iyi ndiye yovomerezeka, opemphera tsiku ndiye tikupulumuka. Kunama. Mundimvaka? And palibe m'Baibulo pamene alemba kuti opulumuka ngopemphera tsiku iyi, kulibe. Titonse mwana munthu, ndimafuna ndikubwezerani mbuyo mabhuku a Torah asanu amene Moses adalemba. Believer, amene Moses adalemba, buku la Genesis, buku la Exodo, buku la Levitico, buku la Numeri, komanso buku la Deuteronomy, mabhuku amene adalemba Moses. Mukamawerenga mabhuku amenewa, timaonamo zinthu zingapo. And mchipangano chakalechi, kuti munthu apulumuke masiku amenewo, zimatengera kuti munthu amene ali ndi nyama, ukaweta kwambiri, imafika nthawi yopereka nsembe. Ndi akuti nthawi yopereka nsembe, according ni machimo amene waachita, umapereka nsembe nyama. Ngati machimo ako ngochepa, ukhoza kupereka nkhunda kapena kupereka njiwa. Ena nkapereka nkhuku, ena nkumapereka mbuzi, ena nkupereka ng'ombe. And ukamapereka ng'ombe, ndekuti dzimachimo zonso mdzikuludzikulu. Ndiye magazi aja akangoti achekedwa, magazi aja kuti amapangisa kuti machimo a anthu akhululukidwe masiku amenewo. Mundimvaka? Ndiye mwazi wa nyama unapanga expire, mwazi wa nyama udatha. Believer, ndinene pano, magazi a mbuzi sangapulumuse munthu. Mulungu sakukhululukiranso machimo ngati wina apha mbuzi yake. Kuteku ngati ena amaphabe mbuzi kuti machimo akhululukidwe, akuchedwa, akuchedwa. Lero kalemba kanasintha. Magazi a ng'ombe adapanga expire, magazi a nyama adapanga expire, palibepo chipulumutso. Mukuchedwa nazo. Chipulumutso chaperekedwa kwa Mfumu ya mafumu. Haleluya! Ndikuzeni zinthu ziwiri izi. Nthawi ya Nowa, nthawi ya Nowa, chipulumutso chinaphweka. Adauza ndoti kuti mupulumuke, bwerani mudzangosema chombo, mudzakonza nawo chombo. Ndi anthu amabwera kudzakonza nawo chombo ndikumvera Nowayo, "Teni tiloweni ngalawa, mufa, mvula ikubwera." Ena adachita ndale, ena adachita mwano, ena adanyoza akalamba. "Mvula ingagwe masiku onsewa? Mvula sitikuiona, sizingatheke zimenezi." Adachita mwano. Ndiye kuti Nowa adangotenga nda ana ake, kutenga dziweto chimodzi chachimuna chimodzi, chachimuna chachikazi chimodzi, nkulowesa ngala. Mvula idagwa. And chipulumutso nthawi imene kudali kungomvera, kudzangotani, kudzangokonza nawo chombo, kusema nawo chombo, ndikuti pomwepo ataneri wapulumuka. Ndiye padaoneka kuti mwina ena adali kutali. Kodi munthu angachoke ku Malawi kakonza chombo ku Israeli? Masiku amene ndege kunalibe, mwina ena adangodzifera. Mfumu ya mafumu idalingalira, aa aa aa, papezeke njira ya simple kuti munthu pakhomo pake, mudzi mwake mwakhoza pulumuka. Ndi ukambatu munthu achitenji kuti apulumutsidwe? Ndiye mukawerenga buku la Genesis lomwelo, Sodomu ndi Gomora tachimwa kwambiri. Chidachitika ncha chipulumutso chidali pakuthawa. Adalengeza Loti, "Chokani m'mudzi muno, Mulungu afuna ayatse mudziwu. Tiyani tithawire kumapiri, aliyense athawe." Akuti mudzi wonse udamuyesa Loti wongoseka ngati wopenga wa misala. Adangochokamo Loti yekhayo, ende akazacheso adasanduka chulu cha mchere, chimwala cha mchere. Mudzi wonse uja udatani? Udawonongeka. Ndiye mukamuyang'ana nkhani, mwina nkuteka mudali ena osaona, ena adali wolumala. Kodi kuthawa akadatha kunka kuphiri? Ndiye mfumu ya mafumu idalingalira, anthu olumala ndi anthu osaona mwina kudavuta kuthawa, mwina kudavuta kuti apulumutse moyo. Na chipulumutso tichifikise bwanji popheka kuti anthu wina aliyense apulumuke pa nyumba pake? Believer, Yohane chapter number 3 verse number 16, Bible nakuti, "Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapatsa mwana wake obadwa ekha, kuti yense okhulupirira iye satayike koma akhale nawo moyo wosatha." Munthu atani kuti apulumutsidwe? Tamvera, key yaperekedwa pamene kukhulupirira Yesu, kuvomereza Yesu, kulapa machimo, kusiya phada, supita tchalichi. Kuti ku dziko langa mbiri ngati sasamala adzalowa gahena ali mu church uniform. Ena ambiri adzalowa gahena ali pa udindo chifukwa choti ankapita ku tchalichi asadakhulupirira Yesu. Ndilize khwerere, chipulumutso chili pamene tikhulupirire mfumu ya mafumu, tipembedze mfumu ya mafumu, titembenuke mtima kulapa. Ngati sitilapa, tamvera, paradizo taphwanyana nayo. Ngati sitimvomereza Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wathu, believer, tamvera, tatayika, chifukwa kuti dziko lapansi lonse datayika, tidasochera, tidaperewera. Yesu adabwera kudzatichenjeza, "No, sinthani njira, mupite iyi ya paradizo. Sinthani njira, kumeneko kuli phompho. Sinthani njira kuti kwa yense okhulupirira iye." Mumankhulupirira Yesu? Ndikunena ndinu, Yesu mmankhulupirira? Bambo mfumu, zikomo. Atumiki, zikomo. Mayi achigwirizano, zikomo. Yesu mumankhulupirira? Uyu ndi mfumu ya mafumu. Dziko igwedezeka ndi iyeyi. Pano ni mfumu ya mafumu. Kupembedza, kupembedza minus Jesus, believer, palibepo chikhristu, palibepo moyo. Ndinene poyera pano, maprotocols achipembedzo ndi panja minus Jesus. Ndinene poyera pano, kumanga nekitayo minus Jesus, ngati simulapa ndi gahena. Ndinene poyera pano, kuvala kansalu koyera utasunga ndevu zako minus Jesus, tamvera, nchionongeko. Arani munthu kuti apulumuke, believer, sikuyenda ndi ndodo ayi, sikusunga ndevu aa, sikumeta mpala ayi, sikukhala ndi chachamalata aa, sikukhala pa udindo ayi, sikukhala mayi wachigwirizano mpanja. Kupulumuka kuli pamene munthu ukhulupirira Yesu, upembedza Yesu, utembenuke mtima, ulape. Palibe chipembedzo chokhazikika kuti chipembedzo ichichi ndiye kuti chikupita kumwamba. Bodza. Kumwamba passport yake, transport yake mpamene wekha usadamwalire ulandire Yesu akhale mbuye ndi mpulumutsi, ulape kusiya ntchito zako zakale, utembenuke mtima, uyende mwatsopano, ndiye kuti wa paradizo watheka. Mundimva? Ena ndikulankhula naye pano ali ndi chiudindo koma kuyenda muuchimo, kumati tikupita kumwamba. Kumwamba kwache kuti? Mwinato mwina mwamba mwa mtengo, kapena mwamba kuti mukwera ndege, koma kumwamba kwa moyo wosatha minus Jesus sikutheka. Mfumu ya mafumu mumayilemekeza inu? Mfumu ya mafumu mumayipembedza? Mfumu ya mafumu mumayipasa ulemu? Mfumu ya mafumu mumayigwadira? Mfumu ya mafumu, ndikukamba Yesu, mfumu ya mafumu mumamulemekeza iyeyi? Mumatenga ngati nda ena ati, "Ah, Yesu ni mwana wa Mariya." Yesu ni mwana wa Mariya? Ah, Yesu mwana wa mpala marabwa. Mumadziwa inu? Mumadziwa bwanji mfumu amene? Believer, ndanguyala maziko. Mawa mundilondole, tidzaone monga thupi anabadwa bwanji ku dziko kuno. Ma date usalimbane nawo, asiye. Sitikukamba za ma date pano, sitikukamba za Christmas pano, kumanena kuti mfumu ya mafumu inabadwa ku dziko. Kwalembedwa m'malemba, tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa woyipa atsikira kumeneko. Lero ndimafuna kuti mugwire slogan iyi, kunena kuti madaliso ndi chipulumutso, moyo wasatha, mtunda ndi nyanja, chifukwa Yesu wabadwa. Ndibwereze: madaliso komanso moyo wosatha, mtunda ndi nyanja, chifukwa Khristu Yesu wabadwa. Kale mujamati tsoka mtunda ndi nyanja fo woyipa atsikira konko. Believer, wina amene abadwayi ngoposa woyipayo. Wina amene tinena mfumuyi ndi amene adalenga woyipayo. Yesu ameneyi ali ku dziko kunoyi ngoposa jabuyo. Ndinene pano, madaliso ndi moyo wosatha ku dziko, chifukwa Yesu wabadwa. Atate, mdzina la Yesu tikulemekezani, kukupatsani ulemu, chifukwa inu ndi loya wa maloya. Ulemerero upite ku dzina lanu. Inuyo ndiye mfumu ya chilengedwe chonse. Zikomo mudamulenga m'bale wangayi, mulongo wanganso uyo. Olo amachita makani, koma mudampanga ndinu. Olo ngochuluka nzeru, mudampanga ndinu. Pemphero langa, munthandize kuti akumvetseni kuti Yesu ndinu mfumu ya mafumu ndi mwini paradizo. Ndipo munthandize uyu kuti atembenuke mtima, ayambe kukupembedzani, achoke ku zima protocol zachipembedzo zimene zimachedwesa, zimene anthu akuonongeka nazo. Yesu wa ku Nazareti, pulumusani dziko langa. Mwa Yesu amwe tapemphera, amen and amen.